kira ya. Dua jenis dua jenis kacang tanah. Kacang tanah yang besar, dalamnya borela. Belang guys. Belang, guys. Ini kacang tanah yang kecil, guys. Kacang yang kecil mah bodas, guys. Tuh biasa we, guys. Besok kayak di tukang bajigur ya, guys. Kacang kulup ya, Kacang kulup. Iya bener, bolang itu. Iya, belang. Aneh tuh. Orang